Fáilte chuig an seminar Grace an seo ach go léargas éonfhastóireacht bhaile fása cháilíochta. Tugann na léargas seo taide san áireamh, chum eile cinnte cigarí i suíomh na lua ólama agus cuaram agus an cóirla a thláthraíonn cigarí chun fású chun corchan cinn. Rinne an timsrial fása cháilíochta a leag amach a seminar Grace an na héan, chuir síos ar roinnt céimeanna, machnamh, meastóireacht, plean gníomhaíochta agus choirí bhaim. Tá chéan an timhrial seo leat, láidreachtaí agus na rudaí atá ag obair go maith a aithint, go maith le gnéithe den cleachtas a aithint a dréití a orbairt a thuile. Is féidir an timthrial a choirí bhaim mar dhuine éonar, le cód leachtathe sa seomra, nó buint úsáid as cur chuige i suíomh an lán. Is é an chéad céim den timthrial, fásachain cháilíochta na machnamh a dhéanamh, agus cur chuige seo a roghnítar réimse den creat cháilíochta chun fécant go mion orthú. Cuir an timthrial léamhrú im an gníomh, roghníam mar machnamh a dhéanamh a réimse a dó. Dírítar ar cháilíocht na bróiséis chun tacú le fólam agus forbairt leanaí. Féachmid ar roinnt gnéithe an suagra a tharlaíonn de gná is suíomhanna lua ólama agus cuaram. Agus taispeánamid conas is féidir an timthrial agus an creat cháilíochta don idirchas lua blianta a úsáid ar mhaithe sa láthair le haghaidh suagratha áasú. Tású le gainn go dúirí sé seo sampla practicúil duit, maidir a conas timthrial fásachain cháilíochta a choirí bhaim, agus tuiscint a thabhairt duit ar an gcineál ceistena a détaí a bhreithnú nuair a bhíonn measúnú a dhéanamh agat, ar na marana ólais le haghaidh cleachtais. Idir chuid am a héan, is féidir leat cinenne a dhéanamh, díriú ar riamse nó ar thora eile a bhfuil spéis ar le agat iontú. Is é tora hocht an tora ar le an dhéanamid machnamh air. Lútear ann, tá an suagra ag crí lár na fólama agus na forbartha a dhéanann na leanaí. Tá is a ging go bhfuil suagra rítháchtach chun tacú le fólam agus forbairt leanaí, agus tá an deis, an tam agus an spás don suagrú tharbheith tábhtach. Féachmid inis ar conas céimhheastóireachta an timthriala a úsáid, agus déanamid machnamh níos deimhne ar thora a hocht. Siad tá gceist leis an céimhheastóireachta ná athbhreithnú dóin a dhéanamh ar gnéad an cleachtas, chuna chinine cad tá ag obair go maith agus cad iad na gnéithe an cleachtas a bhétí tuile forbartha a dhéanamh orthú. Tá roinnt méara ólais le haghaidh cleachtais i gach toras a creat cháilíochta cigireachta a léiríonn cad is cleachtas cháilíochta éifeacht ann. Níl siad ile gabhlach, agus is féidir leat gnéithe eile den cleachtas a aithint de téan, a chuireann siad pointe tosaigh maith ar fáil chun féinmheastóireacht agus athbhreithnú a thrórú. Úsáid mí dá chóirtha an muis ar thora hocht, atá dírithe ar thúgra mar hampla den crí ar féidir chleachtas a ras. Éiríonn an céad féar ólais orrin machnamh a dhéanamh ar an bhéad a cuirtear ann ar fáil do thúgra breise oscailte. Tóg nóméid chun smaoinemh ar an méid de do gnámh léthúil atá dírithe ar thúgra. An cuirtear ann fada ar fáil do leanaí a gcuid spéisina a imirt agus a leanúint. An dtugtar deis do leanaí a bheith gafa go dóin leis an suagrú. Cad iad na cineálacha deisina suagratha oscailte a chuirtear ar fáil agus cad iad na hacfannaí nádúrtha, fíorhéal agus oscailte a bhíonn le seo. Bhuaileann an dara bhéir ólais de thora hocht leis an méid a gcuirtear deisina do cineálacha éagsúla suagratha ar fáil. Anseo, déadach meastóireacht a bheith cabhrach ar cheann de na cineálacha suagratha a lua, mar hampla, smaoinemh ar chonas, chathain agus cáthait a dárlaíonn suagra tógáile. An dochaí gur bé an duine fásta nó an leanamh chun scnóigh suagra tógáile. Conas fáin timpplacht fólam a tíomhaiste
agus las mu, agus achfaní atá fáil I tacu le deisna coning mun sucratógáile. An bhfuil gnéthe ann a détí fésú. Smuoinnig ar na leanaí an aibríonn tú leo agus a spéis is sucratógáile. An bhfuil difríochtaí idir na leanaí. An bhfuil deisna ann do leanaí tuairt faoi aon tais tógáile a bhfuil sim ar le acu féin ann. Conas mar chuna fásta a dhéanann tú pleanáil agus tacu le sucratógáile. Tacaíonn na ceistena seo le machnamh agus cóiríonn siad leat gnéithe éagsúla den cleachtas a bheas I do chóthaíochs féin. Is féidir iad a orúnú chun díreú ar cóirthaí eile na haidhcleachtas. Cuirfí an céad cuid eile den seminar gréasán tróir fracticúil ar fáil chun cabhrú leat, pleananna gníomhíochta a Orbert, gníomhíochtaí a Orbert agus chun athrú dearfacha a dhéanamh do leanaí do cheilech agus do chleachtóirí. Caróch dómheachnamh agus dómheastóireachtaí leat a aithint cad is minion leat a ósú, agus cuidóidh sé leat dul ará chuig céim na pleanála gníomhíochta. Sulla gcuireann tú do phlean le chéile, tá sé tábhachtach dul I gcomharla leis an príomhluachta na leasa, cód leachathe, leanaí agus tuismitheoirí den áireamh. Tá an próisis seo leagadh amach sa seminar gréasán roimhe seo. Cuireadh sé seo leis an bróisis trí go leor smaointe a gcinniúint mar shampla maidir le sucratógáile a chláthar. Is an céad céim eile nach comhairleáin na machnamh agus na meastóireachtaí a úsáid chun dó phlean gníomhíochta a crothú. I gcás in nearna cigurch ceachtracht ar do thaobhlua ólama agus cuaram, cóla nói na gníomhar siúd a chuirtar in úl sa tuairiscáil ailtithe, dó phróisis in bheannacha féin meastóireachta agus athbhreithnithe. Seo a leannas sampla de gníomha tugad comhairle ó thuairiscáil inóachta a bhanan le tora a hocht. Moltar do chleachtóirí deisina sucrathe de achfantha oscailte a chur ar fáil, an fisreacht agus taiscólaíocht na leanaí a leathnú sa sucr leiste agus lasmuo ar aon. Chun an gníomh seo a choirí bhaim, déadach an suíomh tús a dhéanamh trí phlean gníomhíochta a crothú. Déadach siad tosú tríd an bhéad atá ag teastáil a leagan amach. Mar shampla, chun taiscólaíocht agus fisreacht a leathnú, féadfaidh tú achfaní a chuir leis an phlean gníomhíochta. Mar shampla téip na tóis, boscaí, fás chlár, fíorlasaí agus písaí ámid éagsúla. B'fhéidir gur ír na leanaí níos mó feiclí tógáile nó ábhar tuchaide le linn céim an comhairleáin, nó tharraigh tuismitheoirí achfaní roinnt mar shampla uirlisaí nó fiú agóid sciile na tógáile féin d'orbertí lasmuo atá beartaithe. Is féidir iad seo a thuiristeach sa cuid den phlean ina bléitear achfaní agus tacaíocht, ionas go néistir le gach go. Achfaní eile ar bhaile at féchant orthú nó leabhar fiction agus neamh-fiction a racha chun tarbheith do cheangail na leanaí. Déadach na cleachtóirí ábhar mar chruthithe, léarscáileanna agus tróiricha troscáin leachmhacha chur ar fáil, chun fós a chur ar gcuid smaointeoireachta cruthaithe. Cinnte, chun na gníomhar seo a choirí bhaim, déadach go mbeadh tacaíocht bhreise nó níos mó an leáilte ó chódleachathe, ó nanastíocht agus ó tuismitheoirí. Chun fís córainte agus tróir tholéir a chruthú, tá sé tharbheith tábhachtach a tháinig aithint cé atá freigrach as an phlean gníomhíochta fíor-iomláin agus na gníomhartha éagsúla atá ann. Mar sin ba chóir creadáma a bhunú ón tús. Cinteoidh an creadáma go mbeidh ionachas tholéire ann, agus go gcuirfear an céim choirí bhaim I gcrích ina dhiaidh sin
gon yen for mastóracht orthú. Tugan cigarí faoi deara go mbeadh fásaithe cáilíochta éifeachta sa cleachtas mar thoradh phleanáil agus comhoibriú rótháil le linn an phróisis. Nó le gníomhaíocht a phleanáil agus má bhíonn freigrachtaí aitheanta go soléir. Mar hampla, nuair a bhí limistéar tógála orbairt las muo, d'orbair chleachtóirí lua blianta agus leanaí mian lista de achfaní a roinne leis na luachtainna leasa go léir. Féidir go bhfuil leat Word faoi deara go bhfuil uirlis chomhrach phleanáil gníomhaíochta sa trórchleachtas aistear síalta a deitoch takeú leat pleananna gníomhaíochta a orbairt i dtothaíomh. Nuair a bhaid de phlean gníomhaíochta tréithne agat, tá sé in ann bogadh ar aghaidh go díal chéim ón choiríbhfeidhm. Sé sin na neathraithe, na nachfaní agus na tacaíochta breise chomh maith leis na freigrachtaí aitheanta le na gnítear go dárlóch an tarthrú seo a choiríbhfeidhm. Tá sé antábhachtach go bhfuil cumarsáid leanúnach ann le linn na céime seo, chun gascaí agus athraithe dearfacha ar chleachtas a chéalúra, agus chun monitóireachta dhéanamh ar réimsí a bhfuil tuilleadh forbartha a teastáil uthú. Is slíomhanna ard caighdeáin, tugann cigarí faoi deara go úsáidtear cruinnithe fórnathe rialta go héifeachtach chun abhra nua a dhéanamh ar dul chun cinn a rinne maidir leis an pleananna gníomhaíochtaí a aistriú ina gleachtas. Tuair cíonn cleachtóirí lua blianta go gabhraíonn sé seo leo a bheith dírithe agus spreagann sé mothúcháin únéireachta agus bród iontu ag an am chéine as an dul chun cinn atá déanta. Ina hananta sin, bíonn próisis fiúntach ann de bharr ranfáirtíocht leanúnach na príomhluachtainna leasa uile, trí phlé, trí chorlachán agus trí ceisnóirí, rud a chuireann ar a gcumas a bheith ranfáirteach agus fís córainte orbairt. Tugann cigarí faoi deara go rud tarbhach é taispáintas ábhar agus nuacht litreacha a úsáid chun na forbartaí atá teacht chun cinn maidir leis an plean gníomhaíochta a roinnt leis na leanaí agus óna déalaigh. Is féidir freisin iad a úsáid mar orla sé bhachnafacha chun tarbhacht leanúna a bhhailú óna leanaí agus ón tráiligh. Tá sé tábhachtach monitóireacht a dhéanamh ar an plean gníomhaíochta le linn céim an choiríbhfeidhm. Mar hampla, i cruinnithe fórna, deitach gur bíodh machnamh a dhéanamh ar na gnéithe a bhfuil ag éirí go maith leo agus cur chuig an mailearteachta a aitheint más gá. Tá sé tarbhach machnamh rialta a dhéanamh ar an grat ama le chinseú go ndéantar dul chun cinn réasúnta. Cuid ansúntasach den phróisis is ea mastóireacht a dhéanamh ar fósaithe, chun tuiscint a fháil ar na tionachar dearfacha ar ólam agus ar eispéiréis na leanaí. Mar hampla, trí cheistena úsáid is féidir machnamh a spreagadh ar. Mar hampla, ar chuir na fíorairlisí, an taimid agus na hábhar mearcrutha le stór focail, scileanna na sóisialta, scileanna na fiosachach na leanaí, nó le réiteach feibanna. Conas atá ag na leanaí a buid úsáid as na limistéar tógáile i rúnathe. Conas atá cleachtóirí réamhgníomhach maidir le tuairt faoi plé leanúnach le leanaí faoi na dúrnaí ar thúpla tógáile. De réir mar bhíonn riachtanis na leanaí na tuismitheoirí agus cóthaics an siar-athrú, tá machnamh leanúnach tábhachtach. Chun cultúr fósachán cáilíochta a neadú, teastíonn ceannaireacht éifeacht, próisis cumarsáide chuigeachta agus fís córainte idir na luachtainna leasa go léir. Tógamid rointe amán is chun béim a leagan ar an nasc atá idir ceannaireacht éifeachtach agus sa láthair lua ólama agus lua chóirim ar ard chaighdeáin. Aithníonn tora a seachtaíoch den chreap cigareachta, ceannaireacht, obair fórna
agus cóibrú éfachtach mar bhearta vonúsacha, ag oberfórne agus cóibrú a orbert, agus á leabú mar bhearta a chuidíon na timsrial fáusú cáilíochta a orbert agus a leabú. Tacaíonn ceannaireacht éfachtach le oberfórne, le cóibrú agus le chultúr garamúlachta agus tamantas dású leanúnach. Is líomhan a lua ólama agus cuairm fíoréifachta. Tugann céigearí faoi deara go nealtar amach deisina chun ceannaireacht i measc daoine éonar agus grúpaí de réir mar dhéanann siad measúnú agus pleanáil ar bhaile lesanna, ólam agus farbert na leanaí. Cé go bhfuil freigracht ar an manistíocht as muirseacht a dhéanamh ar choirí bhaim fáusathe. Is freigracht córainte í an cheannaireacht. Nuair a chuirtear cheannaireacht chun cinn go gníomhach ag leibhéal éonar, fórne agus banistíochta, tá tionchar cóchtach aige ar chorthaí do leanaí. Tugann céigearí faoi deara go bhfuil sé tábhachtach ról agus freigrachtaí ceannaireachta a tháinú go soléir. Forbaíonn ceannairí éifeachta chumas ceannaireachta daoine eile. Téann siad i deagháil go cíolmhar le páirtithe lasmhaire agus éistin siad leo. Ghlachann páirt go rialta i bharbert garamúl leanúnacha agus cuireann tuiscint tholéir in úl ar bhfuil tábhachta ó thaobh cleachtas de. Ina theannta sin, tugann céigearí an méid seo an aire go daispáintear ceannaireacht don bhólam nuair a chomhaibríonn cleachtóirí lua blianta chun curriculum suachraithe atá teacht chun cinn agus ina gcuimhnítear ar riachtanis agus leasanaí leana éonar a choirí bhaim go héifiachtach. nó nuair a bhítear a tróú réimse chleachtais áirithe chosú le cóbhartíochtaí tuismitheoirí. Leagan an creadcáilíochta do chigeacht idir chus lua blianta agus an chaidán síolta béim ar ról an bhachnamh rialta chun taú le farbert garamúl leanúnach agus scileann na ceannaireachta. Cinnte, mé dítear an luach bhain le tuairt faoi gníomhaíocht bhachnamh i gcónaí nach mór, más féidir é a dhéanamh i gcóir le códlecha eile. Gleach nóméid chun smaoinemh ar mín deisina agat machnamh a dhéanamh ar do ról mar cheannaireacht don ólam i dó sheomra, leiste den suíomh nó níos fearr leithena. Conas a aonn tú aiseolalas ar de chuidebre leis na leanaí. Conas a úsáideann tú an tualas seo i do chuid cleachtas. Conas a chuirtear cultúr machnamh chun cinn i do thaobh chun fólam agus farbert na leanaí a ósú. Chun taú leat agus tú pleanáil agus a chur fáusacháin i bhaim, béidir gur bhaith le do thaobh cabhra áil ó seirbhísí speisialtóra luamhlínta. Mar hampla, costiáitiú le cuairim leanaí contaí agus cathrach, an teirbhís orbert cáilíochta náisiúnta tús níos fearr, agriochtaí cuairim leanaí Jónacha agus agriochtaí eile. Chomh maith leis an grat cigeareachta, chuireann síolta aistear agus an trúrchleachtas aistear síolta réanar sí a fáil chun cabhrú le féinmheastóireacht agus abhranú ar leibhéal an duine éonar agus ag na leibhéal socrathe. Tugann siad tróir freisin maidir le scileanna, próiséis agus cleachtas le ceannaireachta a orbert. Seo lista ólas agus achfaní breise a déitoch taú leat. Mar seo, seo go mbeidh deireadh an seminar gréas an seo agus bhád linn buíochas a gháil leat as éisteacht. Tásúla cuing gur cóirla chabhrach é seo. Má tá ceistena tuairimí díreach agat mar thoradh ar do ranpháirtíocht sa seminar gréas an seo, buin úsáid as an seola ríomhphoist tomáinithe seo chun do chuid tuairimí a cheola chuid. Ag insights_info@education.gov.ie. Slán.